ilo iien opening ceremony, ṃokta jān an council rein wōj wōnṃaanḷọk kōṃṃane kweilọk in, armej me jaar pād im jeḷā ke ear jutak jikin plan ko ad bwe eñin en jab. Kaṃṃoolol Anij bwe jeañ maroñ bar koba ilo jota in rainin. Ālikin ad kar eṃṃakūt āin juon an ri jerbal im men ko āinḷọk wōt rainin, iuṃwin raan eo me jenaaj bar katuḷọk aḷ ioer wōj. Ekwe, ebar koba āin jota in. Im jen wōnṃaanḷọk wōt, ebaj itok wōt naan im men ko āinḷọk wōt, ej wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk iien in ad im aolepen ren wōj 136 nōṃba, 136 nōṃba. Wōnṃaanḷọk wōt ri jino an al eo an eklejia in. Wōnṃaanḷọk wōt im kile juon iaan Reverend ro ad, epād ilo tōre in, wōnṃaanḷọk im kōpeḷḷọk iien opening ceremony in ad, im epād ijin Reverend Enja Jolep, eo enaaj bōktok jar in kōpeḷḷọk ko an iien in. Jouj koba ippān doon kiiō. Kōm kūr ñan eok Anij Jemem ilañ, eo ej Jemān am Irooj im Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Eo kōn e kōm maroñ in koba āinwōt in ilo jota in rainin. Juon raan eo eṃṃan im aiboojoj āinwōt aṃ kar karreoḷọk kōm ilo an. Letok ñan kōm kajoor, aenōṃṃan, jokane, eḷaptata kōṃṃan bwe kōm maroñ in koba ippān doon kōn anbwilaaṃ. Kōm ar ilọk kōn kajoor ko aṃ letok ñan kōm ilo amwōj kar kiiō al tok ijin, im eṃōj kōjenolọk bwe en jikin amwōj koba ippān doon rein ri jerbal ro aṃ, ro me rej buuj jeḷāḷọkjeṇ im āik ḷōmān jerbal in eo me kwaar letok ilo naan in kajjojo kōrā kōṃṃan rainin. Im āinwōt an eṃṃan rainin, aorōk ṃokta jān am naaj wōnṃaanḷọk ñan aolepen karōk in pepe program eo an iien in. Kōm aje wōj im kajjitōk ippaṃ bwe kwōn tōl ilo wāween otemjeḷọk ekkar ñan plan kab agenda eo an jota in rainin. Āinwōt kōm armej, kōm likjab ilo jabdewōt wāween. Kōm aikuj Jetōb Kwōjarjar eo me kwaar kalliṃur bwe enaaj pād ippān, jipañ kōm, katakin kōm, eḷaptata jurōk kōm bwe kōmin maroñ in jutak pen ilo naan ko aṃ. Kōjeraaṃṃan aolepen ri tōl rein an council in an youth, rūkaki eḷap rein ro me rej jutak ilikin aolepen program kein ñan eṃṃanḷọk kab eddekḷọk eo an eklejia in eo me ej ānbwin eo aṃ. Kōm aje wōj iien in, kōjeraaṃṃan, weeppān, kab kwōjarjar eo aṃ. Jerami, kōm kajjitōk ilo etan Kraist. Koṃṃool. Amen. Ilo laajrak in program eo ad, ilo tōre in kiiō, jenaaj roñjake jejjo naan in karuwainene jān eklejia in, im eo enaaj bōktok naan kein ñan kōjwōj ilo jota in, Jeṃaanḷọk bwe ej pād juon iaan ḷōḷḷap ro eo aer pād ilo jerbal in, dein ke ear ṃōttan president ro raar kajjitōk youth ilo aelōñ in Kuwajleen. Im pād ijin Deacon Marok Ḷalem eo enaaj wōnṃaanḷọk im bōktok naan in karuwainene ko, kab wōnṃaanḷọk im riiti eoon in kōnono ṇe me ealikkar ilo program ṇe. Deacon Marok Ḷalem. Koṃṃool, Master of Ceremony. Kobaḷọk ilo naan ko me jej roñjake im jen kaṃṃoolol, nōbar im kautiej Anij Ḷapḷap Jemedwōj ilañ, eo kōn e im kōn e wōt jej maroñ in koba ippān doon ilo jeḷā ṇae doon, iọkwe doon, im barāinwōt koba ippān doon. Tōre in ñan eklejia in ej juon privilege kab opportunity ilo ami kar kāālōt bwe eklejia in eo me ekāāl tata ilo mainland United States, koṃwin maroñ in itok in kōṃṃane juon wāween eo ejjab dik wāweeni. Kōnke eḷaññe ewōr waḷọk eo eṃṃan ilo wāween ko jej naaj kōnono kaki ilo kweilọk in, rej privilege ñan ejjab youth rein wōt ilo aelōñ in pālle kein, ak barāinwōt youth ro ilo aelōñ in Ṃajeḷ. Kōn men in eḷap ad kaṃṃoolol. Im jab men in wōt, ak bar juon men eḷap ad kaṃṃoolol kōnke juon iaan seniority ro me eto aer jerbal iuṃwin jarin rādik doon an Ṃajeḷ, rainin ej capture juon iaan opiij ko ak raorōk ilo jarin rādik doon eo ad. Eḷap ad kaṃṃoolol Reverend kab Mrs. Jody Ḷokbwij, rej maroñ in kobatok ippān ilo iien. Kōn men in, ekwe āinwōt ami lo jeṇe ke ej ba raan in ruwainene. Ak ruwainene eo ñan e, jen ba, eklejia in im area in, ekwe ededeḷọk ilo tōre eo koṃ ar kōṃṃan. Ak ruwainene in kiiō, ekwe ilo an eklejia in kobawōj ilo aolepen ta ko me council in an mainland enaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane ekkar ñan iien in. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn plan kein eo me kōmij jab meḷeḷe kake. Ak āinwōt aō ba, eklejia in ej ṃōttan eklejia ko rekāāl tata ilo mainland United States. Ak eḷap ad kaṃṃoolol bwe Youth Council eo an mainland emaroñ in kobatok ippān iien in. Bar juon alen, ekwe, koṃ kanooj in eṃṃool im Anij en jipañ kōj ilo aolepen kōttōpar kein. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riit jān Matu 28:10 ñan 20. Im title ṇe an eoon kein ej ba, Jisōs ej waḷọk ñan ro rūkaḷooran. Ilo 18 eoon ej ba, Jisōs ear kepaaktok er im ba, eṃōj letok ñan eō aolepen maroñ in lañ im laḷ. Koṃwin ilọk ñan ippān armej otemjej ijoko jabdewōt im kōṃṃan bwe ren rūkaḷoor, peptaij er ilo etan Jema im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Im katakin er bwe ren pokake men otemjej im aō jiroñ koṃ kaki. Im keememej, inaaj bar ba, im keememej bwe inaaj pād ippemi iien otemjej ñan iien eo āliktata. Jenaaj wanlaḷtak wōt kiiō ilo laajrak in program ṇe ad ilo tōre in kiiō. Jenaaj bōk lewōj ilo Youth Council raṇ bar juon alen lewōj naan in kaṃṃoolol kab kautiej. Ekwe, ri-tōl ro reḷḷap me rej mije kōjeañ jān iien eo kab aolep er, irooj im lerooj ro ad me rej pād bwidej in kab ijoko jabdewōt. Eḷaptata raṇe me raar joḷọk iien ko aer bwe ren itōn observe im lale kilen juon ak ruo wāween bwe en eṃṃanḷọk jerbal kein ilju im jekḷaj. Koṃ otemjej, koṃ ar kobatok ilo iien in. Koṃṃool kōn ami kar joḷọk iien ko ami kobatok ilo iien in. Iien kweilọk in an Youth Council in ñan kōpooj ḷọk ko rally ṇe ad wōj jiṃor ilo ej ḷọk eṃṃan mour jabdewōt. Juon kile im kōjenolọk bar juon alen, mekarta ñe jaar bar kile ak ñan rikaki rein jined im jemed, Reverend Julian kab bōd in rikaki eo, Jola, Rikilañ, im kab rein me rej jeḷā ippāer, kōn aer bar juon alen im mejerake kūr in ak kar kajjitōk in im ear tok ioon aer ilo jet tōre ko rej eḷḷāḷọk. Kaṃṃoolol jen dik ñan rūtto, imaroñ jab ba etan ak ñe elōñ en ej ba etan, o koṃ bar deḷọñ ilo aō kautiej kab kaṃṃoolol in jān youth rein. Ilo tōre in ke inaaj wōnṃaanḷọk im roll call e wōn rein rej pād ijin. Youth rein raar kobatok ilo jota in. Im ñe inaaj kūr eok kwōnaaj jutak wōt jeṇe. Im ilo ad wanlaḷtak ilo roll call ṇe ad ilo jota in. Im ñe elōñ en jemiji, jouj im ejjab kōn jabdewōt. Ak jen wōt ad jeḷā ke eḷak jeḷā kar taktō im eo kwōnaaj jutak im bar wōnṃaanḷọk im kwaḷọk tok ia bōktok jān eo. Ejjab bwe jen joḷọk jān program in. Ak jouj im roñjake, epād ijin ippān eañ Oklahoma, Inak, emaroñ jutak. Maui Youth, eklejia in Honolulu, Phoenix, Tucson, Spokane, San Diego, eklejia juon Kauai, Mesa, Kona, Ocean View kab Waimea, Tempe, Arkansas, Seattle, Everett, Utah, Denver, Indiana, kab ijin me jej pād ie ilo jọteen, Sacramento. Elōñ ke ejako ak ear tok. Ippān eo epād pād im opiij eo an eoḷap. Ñe imaroñ kūr ñan secretary eo, Knight, bwe en jutak, Deacon Knight. Lale jān eo Brandon Jallo. Eo juon kab Vice President eo jiṃor ilo youth e, Youth Council Taylor, ñe emaroñ bar jutak Deacon Taylor, im ña Vice President im ij pād ilo Honolulu in, eo Julie, ña ilo program. Eo ej errein aolepen youth ro, ewōr 18 ñuaer, im ej aer jar tok im tōkeaktok ñan Youth Council in ilo tōre in. Koṃṃool, koṃ maroñ jijet ilo tōre in kiiō, āinwōt ad roñjake naan in karuwainene ko kab introduce ko im kautiej ko, epād ippād ij bar āliji Reverend Jody Lokboj, eo me jej meḷeḷe kake ejjab kadu an pād ilo jerbal in, ak ej barāinwōt board ro, member board secretary eo an JRD ko kajjojo, ak eklejia in ad wōj āinwōt ad jeḷā meḷeḷe. Ejjab men in eo ej ḷoor eo ak eddo in youth ijin kab ilo aelōñ ko. Eo ej jerbal ippān youth, e kab Reverend Ocean, im eban bar ba eḷapḷọk naan kōn kajjien im kadkadin ak kautiej e ilo ad wōj jiṃor. Im leḷọk iien in ñan e bwe en bōktok naan in challenge ko kab roñjake ko ñan nejin kweilọk in ad wōj. Reverend Jody Lokboj. Kaṃṃoolol rūkaki in an eklejia in, Reverend Julian, and family eo an, kab rein rej jerbal ippān, ikōṇaan kaṃṃoolol im ñan naan in rōjañ, im naan in kapilōklōk, im naan in kakajoor ñan koṃeañ ro ilo youth in rainin. Ej juon men in kaṃṃoolol eḷap. Ñe ilo aolepen kweilọk ko jān 2011 eo, ṃaantak ñan rainin, ej kab kein kajuon inaaj lo joñan dein youth aer kobatok. Meḷeḷein bwe ewōr kajoor, ewōr kajoorḷọk. Ejjab ṃōjṇọḷọk, ak ewōr kajoorḷọk. Ij kaṃṃoolol Anij, ñe eo ej pād ijin aolepen program kein ad wōj im kakajoor kōj, eḷaptata kakajoor youth rein ñan aer bōk ijoko kuṇaer ilo tōre in aer ilo rainin. Jet iien, jej kōjeraṃ rein ak youth rein. Ak jej kile ke kajoor eo an Anij epād ippān ro rekajoor ānbwinnier im kōmālij ko aer, im ilo aer ṃakūtkūt im kōṃṃan jabdewōt. Im ñan naan in rōjañ kab kajoor youth eo an rainin, edein bwe koṃwin pen ilo Irooj im ilo kajoor in maroñ eo an. Pen ilo Irooj im kajoor in maroñ eo an. Meḷeḷein naan in bwe jejjab aikuj bwe jen double minded. Ak jej aikuj bōk Irooj bwe en ad ri-lọmọọr im ad ri-tōl. Im wāween eo dein bwe jen pen ilo Irooj im kajoor in maroñ eo an. Ilo iaḷ in jeḷāḷọkjeṇ kab ilo iien kautiej, Jisōs make ear kwaḷọk naan in bwe jeḷāḷọkjeṇ eo eṃool ear ro an joñak kōn jilpanōk. Iar waanjoñak kōn Jedmenit bwe Jedmenit ear ḷōmṇak kake ej juon men in mour eo me ilo juon wāween eḷap kilen ilo an kappok kijen jet iien kọkkure armej ak bar jabdewōt. Ak Jisōs ear ba, koṃwin mālōtlōt. Koṃwin mālōtlōt āinwōt Jedmenit. Meḷeḷein bwe koṃij aikuj kōjerbal ejjab jeḷāḷọkjeṇ jeṇ me ej kautiej būruod, ak kwōn jeḷā ta eṇ kwōj kōṃṃane. Ewi wāween aṃ kautiej ro jet, ewi wāween aṃ jerbal ippān ro jet. Im jet iien youth ej kōṃṃan problem ñan eklejia. Ak ñe koṃ naaj kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan in an Jisōs, mālōtlōt men eo ear ba. Mālōtlōt ejjab meḷeḷein bwe kwōjeḷā juon, ruo, jilu, ak kōḷmānḷọkjeṇ ko aṃ. Aṃ erreiḷọk kalimjek kōn ta eo eṃṃan ñan eklejia eo aṃ. Koṃwin mālōtlōt. Koṃwin mālōtlōt. Kōjerbal jeḷāḷọkjeṇ ko ami ilo ami jerbal ñan Irooj. Kein karuo, ear ba, koṃwin ettā. Koṃwin ettā āinwōt ṃoḷwe. Im men kein ruo raorōk ñan juon youth eo ej bōk jerbal ko ilowaan eklejia. Ej aikuj bwe en jeḷā kōttāik. Ej aikuj bwe en kōṃṃane ta eo emaroñ kōṃṃane ilo jeḷāḷọkjeṇ ko an. Ak ej aikuj respect. Ej aikuj bwe jeḷā respect. Ej aikuj jeḷā kōttāik. Im requirement ko raorōk kein ilo an kar Jisōs ba ñan ro rekar. Koṃwin mālōtlōt āinwōt Jedmenit. Im ettā, jouj, āinwōt. Im ñan jaje koṃeañ youth raṇ, eḷap aō kaṃṃoolol koṃeañ ro koṃ ar itok ilo iien in. Im koṃ roñjake aolepen waḷọk ko me koṃij tōllọk im jino ilo iiō in im ilo term in ami. Ij kaṃṃoolol Anij ilo joñan wōṇāān in im iaan ilo iien in. Ij roñjake ilo wāween an etale, ejako wōt juon eklejia. Juon eklejia. Im āindein ej kwaḷọk ippān doon, bōro juon, im iọkwe. Naan ko aō kein. Naan roñjake, naan ko jān ro jet raar kōnono im naaj bar roñjake jān men raorōk, ak kōn kein ej naan in challenge eo aō ñan. Koba ippān doon, juon wōt bōro, juon wōt ḷōmṇak. Naan in ej kaṃṃoolol Anij. Bōk ilo jar juon, bar juon alen im kaṃṃoolol naan ko jej roñjaki jān Reverend in me āinwōt aō kar kwaḷọk kajjien ilo men ko rej jeḷāḷọk. Jeḷā ke jet naan ko jān mour ak eḷaptata youth rein me jej ṃōṇōṇō ilju eo ñan eklejia eo ej kajjojo. Jej wanlaḷtak wōt ilo iien program eo ñe jemaroñ bar al ippān doon ilo 310, al eo ej kiiō ilo ñe jeṃḷọk an ṇe, ij kōrọọl ñan Reverend Julian Rikleṃōn bōktok kiiō closing ceremony ad wōj ilo jota in. 310 nōṃba. ejjeḷọk aṃ kaṃṃoolol eok kōn kein otemjej. Juon tok in ñan kweilọk in Aolep. Kōn eṃōj an kajjojo peḷaakin Amerika in, im barāinwōt ñan Ak ewōr men otemjej rein renaaj bōk kuṇaer ilo koṃ. Ejjeḷọk eṃṃan, eṃṃan kajjojo. Ri kaki rein rōḷọk, rein rej jutak ñan ippān kajjojo. Jouj an Alele Jisōs Kraist, iọkwe an Anij, im kōṃṃaḷ an Jetōb Kwōjarjar armej in kōnono ilo iien otemjej, jān kiiō, tokālik, im ñan indeeo. Ekwe, joñan bar tok iṃaan jouj aer ippān doon ḷọk, letok wōt jejjo minit ñan an youth council kōpooj ije iṃaan ñan aer etan wōnṃaanḷọk im naaj kōṃṃane uno jouj aer taak kake, ialale tok ijin kake.